יעצט אן? Okay, welcome everybody. מ'האלט סימן תי"ז סעיף א'. So, מ'גייט צוריק צו די cycle פון דירשי, and כ'ווייס איינער, איינער וואס איך ווייס וואס האט פלעגט אפשר מיטהאלטן, כ'מיין האט אויפגעהערט ווייל ווען אונז זענען צוריק געגאנגען צו פאר תפילה, ווייל ער האט מיטגעהאלטן, let's hope he welcome back אויב he comes back. Okay, זאגט די הייליגע, איך קען איינער וואס זאגט א שיעור actually, און ער זאגט ער האט באקומען פאר, ער האט אנגעהויבן הלכות ראש חודש שוין, און האט צוגעקומען אסאך חברה צו די שיעור actually. ס'איז א נייע זאך, it looks like ס'איז א זאך וואס מענטשן ווילן sometimes וויסן. So, קען נישט אדורכגיין every single פרט, but you know there's a lot of sometimes הלכות וואס מענטשן פרעגן אויף הלכות ראש חודש, צו מעג דאס טון, יענץ טון, ס'איז נוגע לצו וועלכע מלאכות פרויען, מ'האט שוין אין די מנהג צו כ'ווייס אנדערע מין זאכן וואס קען זיין, אבער דאס איז די ערשטע סימן, but we can't go into every single פרט פון די מלאכה, but let's try you know אביסל. זאגט די הייליגע מחבר סעיף א', ס'איז נאר דא איין סעיף, ראש חודש מותר בעשיית מלאכה. ווען ראש חודש איז מותר מיט צו מאכן א מלאכה, והנשים נוהגות שלא לעשות במלאכה, פרויען פירן זיך אז מען מאכט נישט קיין מלאכה, היא מנהג טוב, די פרויען וואס טוען די מלאכה איז א מנהג טוב. יעצט, די ביאור הלכה האט א לאנגע ביאור הלכה דא, און ער האט א שאלה ווען ס'שטייט דא מנהג טוב, צו ער מיינט צו זאגן איינער וואס וויל עס טון it's a nice thing, ס'הייסט ס'איז נישט טאקע סתם א שטות, אזוי ווי ס'גייט שטיין ביי מענער, מענער איינער וואס פאנגט זיך אן צו פירן איז סתם א סתם נארישע זאך, נישט קיין גארנישט, ס'איז nothing. אדער ס'מיינט אז מנהג טוב מיינט אז ער זאל אזוי טון אזוי בלייבט ער אז מ'זאל דארף אזוי אננעמען אז ס'מנהג טוב מיינט אז מ'זאל אזוי זיך פירן אז פרויען זאלן גארנישט טון קיין מלאכה ואם המנהג לעשות מקצת מלאכות ולא לעשות קצתן אויב די מנהג איז צו מאכן אביסל און נישט צו מאכן אביסל that means some מלאכות יא און some מלאכות נישט נישט מיינט. That means if. אה, מ'גייט שוין זאגן. ס'איז נישט עכט נאר נוגע, there's a reason why they gave it just פאר פרויען. אזוי ווי די משנה ברורה סעיף קטן ג' גייט זאגן. ס'איז א כלי. יא. For some reason פארוואס פאלט אן אייביג דיין button ביי סעודת ראש חודש? פארוואס? זעט זיך אויס די גייסט עסט צו גוטע סעודת ראש חודש. Okay, ואם המנהג לעשות מקצת מקצת מלאכות ולא לעשות קצתן, איז אזלינן בתר המנהג, ס'הייסט די פלאץ דאס איז נישט אביסל מענטשן מאכן יא אביסל מענטשן נישט, ס'מיינט צו זאגן אז אביסל פון די מלאכות יא אביסל מלאכות נישט. ווייל פארוואס איז דא? ווייל ווייל ס'איז דא אפאר פשטים אין א גמרא שוין, וויאזוי די גמרא האט א קשיא, גמרא האט אפאר תירוצים, און דאס איז די מחבר איז איין תירוץ, און די מנהג איז קען זיין א צווייטע מהלך אין די גמרא. בקיצור, אבער די מנהג, מער ווייניגער ס'האט צוטון מיט די מנהג, אבער די חלק פון די נשים, אזוי ווי מ'האט געזאגט פון די ביאור הלכה, איז אזוי דארף מען זיך פירן, אזוי טוט פירט זיך כלל ישראל אז מען אז מען טוט נישט קיין מלאכות. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', ראש חודש מנהג קדמונינו לברך את החודש, בשבת שלפני ראש חודש, ס'איז א אלטע מנהג צו מאכן בענטשן די חודש, חוץ מלפני ראש חודש תשרי, יענע חודש טוט פאר תשרי טוט מען נישט בענטשן ראש חודש, לרמז לזה, בכסה ליום חגינו, אז בכסה איז כאילו באדעקט, יא, דאס איז א רמז to it, אז די חודש טוט מען עס נישט, און די reason פאר דעם מיין איך לערנט מען ארויס אין חדר, כדי צו מישן די שטן אפשר, צו אזא מין זאך, מען בענטשט נישט ראש חודש תשרי. ויש מקומות שאין נוהגין לברך ראש חודש אב משום שהוא חודש של פורעניות. ס'דא פלעצער ווי מ'האט זיך געפירט אז חודש אב זאגט מען נישט, אונז למעשה פירט מען זיך אז מ'בענטשט יא ראש חודש אב, און די מנהג ביי most פלעצער איז זאגט מען גראדע בענטשט מען, מ'בענטשט עס זאגט דער זאגט מען דארט די ראש חודש מנחם אב זאגט מען יא, אפילו בעצם די חודש הייסט אב, די real name איז אב, מען רופט עס מנחם אב ווייל אונז כאילו ס'א אונז בעטן עס זאל זיין מנחם די אייבערשטער זאל אונז מנחם זיין. בכלל איז very interesting יא, די די אב איז טייטש א טאטע, און די איינציגסטע חודש וואס הייסט אב איז איז when a person would think אז כאילו מ'האט אים אוועקגעפושט, און די תירוץ איז וואס די יעדע גאנצע יעדע איינער זאגט, די תירוץ איז זייער פשוט ווייל ווער ווער פסוקים אין תורה ממש וואס שטייט די זאך קלאר, ווער פאטשט א זון, דו זעסט איינער פראסקעט זיין זון יא, דאס הייסט let's say there's a kid that runs through the street and some people scream hey watch out this that, דו גייסט זעסט נאכדעם זעסטו נאך איינער גייט צו געבט א גוטע פראסק פאר דעם קינד, what do you say? ער איז זיין טאטע. און דאס איז בעצם וואס עס גייט פאר, ווען א person really cares, sometimes זעט מען אז דאס איז זיין טאטע, sometimes ער push ט אוועק ווייל ער האט דיך טאקע ליב, ער וויל ווערן נענטער. ואין ברכת ראש חודש כקידוש החודש. ברכת די די ס'איז נישט אזוי ווי קידוש החודש וואס אמאל ווען ס'איז נאך געווען א בית דין, ס'איז געווען א סנהדרין, האט זיך אוועקגעשטעלט די סנהדרין, מ'האט געברענגט עדים, מ'האט מקדש געווען די חודש, אלא מודיעין להעולם מתי יחל ראש חודש, די גאנצע עיקר ווארט פון די גאנצע זאך איז צו זאגן די עולם זאל וויסן ווען ס'פאנגט זיך אן ראש חודש, ויזהרו בכל הלכות החודש, מ'זאל נזהר זיין אין די אלע דינים וואס מ'גייט טאקע לערנען, אז מ'זאל וויסן פון די הלכות, און ס'דא וואס לייגן צו אז ס'מיינט נישט נאר די ערוך השולחן זאגט מ'זאל אויך וויסן די אלע הלכות וואס נוגע אין די וואך, אין די חודש, ווי למשל דארף איך וויסן ווען איז סוכות, סוכות איז אזוי און אזוי סאך טעג פון ראש חודש וכו' יעדע זאך, right? So you have to know ווען איז ראש חודש, כדי די עולם זאל קענען וויסן. ויזהרו בכל הלכות החודש, מכל מקום נהגו לעמוד, מען פירט זיך אויף צו שטיין בשעת אמירת ראש חודש, פלוני ביום פלוני, דוגמת קידוש החודש שהיה מעומד, אזוי זאגט די מגן אברהם, ווייסטו וואס מען שטייט? מען שטייט דומה צו קידוש החודש, ס'איז נישט עכט קידוש החודש, חודש ווערט פון זיך אליין, right? אזוי ווי חזל זאגן מען האט אוועקגעשטעלט אז עס זאל ווערן יעדעס מאל זיך אליין, נאר ס'איז דומה צו דעם, די פראבלעם איז נאר וואס עס איז, right, דעמאלס ווען מ'האט מקדש געווען די חודש איז מען געשטאנען, די פראבלעם איז נאר מ'איז נישט, אז מ'איז נישט געשטאנען ווען מ'האט מקדש געווען, ס'איז א massive problem דאס. מ'איז געזיצן, ס'איז געווען א בית דין, א בית דין דארף זיצן ווען מ'איז מקבל עדות, איז לכאורה איז מען געזיצן, אזוי פרעגן כמה גדולים, עס איז דא אפאר תירוצים דא, עס איז דא אזוי, די דעת תורה וואס דאס איז די די בזשאנער רב, ער ברענגט פון א ספר אשכול, די ספר אשכול זאגט, עס איז א פריערדיגע ספר, אז ער זאגט אז אז ס'איז דומה צו ספירת העומר, די פסוקים זענען זאגן דארט זענען דומה, עס איז כאילו אזא צוגלייך צו ספירת העומר, ממש אזא מין זאך, אזוי ביי ספירת העומר, עס שטייט דארט בקומו, זאל די לשון פון בקומו אז ווען מען זאגט, מען זאל זאגן ווען ווען מען שטייט, און ס'איז דא נאך זאל מען זאגן ווען ס'שטייט, אבער בעצם דאס איז נישט משנה ברורה, right? משנה ברורה זאגט ס'איז דומה צו דארט, דו זאגסט א נייע זאך, דומה צו ספירת העומר, right? So interesting, ס'איז א נייע סברה דאס, but it's not נישט דאס שטייט אין משנה ברורה, ס'איז דא א תשובות אין אגרות משה וואס פרעגט אויך די קשיא, ענטפערט א אנדערע תירוץ, ער ענטפערט אז ס'איז דומה אזוי ווי ווען מ'האט מקדש געווען די חודש איז געווען אזוי, איז געווען טאקע די בית דין איז געזיצן מקבל געווען בית דין, עדות, ווען זיי האבן גע after they hacked with the hammer, I don't know if they had hammer, געדאנק שבו, יא, ווען they said די הלכה, איז די גאנצע עולם ארום און ארום געשריגן מקודש מקודש, די דין איז אז בית דין זיצט און די עולם מוז שטיין, דאס איז די הלכה, זאגט ער, דומה צו טאקע די מענטשן וואס געשטאנען ארום און ארום, דומה צו יענע מענטשן, זייער שיינע תירוץ, כאילו פארענטפערט די משנה ברורה, אזוי זאגט די אגרות משה. Maybe that's why ביי us we have the hammer, יא. והנשים נוהגות, איז געשטאנען דא אזוי, די פרויען פירן זיך, אבל אם אם נהגו הנשים אין זה מצוה כלל, אין מנהג כלל, איז נישט קיין מנהג בכלל, ס'איז גארנישט. נישט קיין שיינע זאך זאגט ער, אויב מענער פירן זיך אזוי, א מאן פירט זיך אזוי, it's not א מנהג. That means if there's any שאלה, let's say we're gonna have א שאלה צו מען מעג נייען, right, די תירוץ איז די מאן מעג עס טון. די שאלה איז צו מען קען מאכן וואשן וועש, right, איז די same thing, זאל די מאן מאכן די וועש. אה, so הוא מנהג טוב, זאגט ער דא, סעיף קטן ג', לפי שלא פרקו נזמיהן לעגל, זיי האבן נישט אראפגעווארפן, זיי האבן נישט געוואלט לאזן דאס אראפצואווארפן די נזמים, זייער צירונגען פאר די עגל, האט מען זיי באלוינט מיט א יום טוב. יא. ס'איז בעצם אז ס'איז אן אנדערע וועג ווי אסאך מענטשן וואלטן געקוקט. אסאך מענטשן, אוי ס'איז ראש חודש איך קען נישט מאכן קיין מלאכה, יא, און they get mad. בעצם איז כאילו מ'האט זיי געגעבן א יום טוב, ביי זיי איז יום טוב, ביי דיך ליידער נישט, אונז האבן נישט יום טוב. זיי איז א שטיקל יום טוב, און א גדר let's say ווי אזא חול המועד type let's say געדאנק, they have א שטיקל יום טוב, מ'האט זיי עס געגעבן די זכות ווייל כסדר זענען נישט געווען להוט נאך די עבודה זרה און זיי האבן נישט געוואלט געבן זייער זאכן. ניטל האבן נישט. האט א גוטע קשיא, און כ'מיין כ'האב אמאל נאכגעזאגט דא עפעס, כ'האב פארגעסן וואס, איך דארף עס נאך נאכקוקן און נאכאמאל טראכטן וואס איז געווען, געדענק נישט יעדע second. וואס האט איינס טאקע צו מיט צוויי? ס'איז א גוטע קשיא. ribs זענען בעקיטשעס, די מענער וואס גייען מיט ribs. אה, so די ר' בנציון פרעגט וואס איז מיט די ribs און די בעקיטשעס? So די ribs און די בעקיטשעס איז דא א מקור פאר דעם, ס'איז דא א קו החיים וואס זאגט אזוי אז ס'איז דא א שיינע מנהג צו גיין. מיט א separate נייע בגדים, און אזוי שטייט אין סדר היום, סדר היום איז שוין זייער פרי, יא, דאס איז maybe ווען זיי רישן, way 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 back, יא, so זיי שרייבן אז די וואס האבן געהאט אזא מנהג, און בעצם אלע קינדער איז די מנהג, right? Most kids גייען מיט א ווייסע העמד, און די פרויען, אסאך מיידלעך גייען אויך מיט עפעס א ווייסע העמד, so זייער אסאך פלעצער גייט מען אזוי. So בעצם קען זיין ס'איז א טענה, פארוואס נאר די קינד דארף גיין און די מענער נישט? העי, ווייס אפשר אפשר האט ער א גוטע הא? אה, ער וואלט אין א ווייסע. ער וואלט אין עפעס מער, עפעס א משהו מער maybe. עס איז זיכער א שיינע זאך. Okay. זאגט די הייליגע ווייטער, ועיין ביאור הלכה, שוין. די ביאור הלכה וואס ער זאגט אז טאקע אז ס'איז א מנהג טוב מיינט אז מ'זאל עס אזוי טון. אז לינען בתר המנהג, מ'גייט נאך די מנהג. געשטאנען וואס? אז ווי די פלאץ איז ווי מ'טוט אביסל יא אביסל נישט, גייט מען נאך וויאזוי די מנהג איז דארט. דבדא מעיקרא אדעתא דהכי קבלוה עליה לנהוג, אזוי ווי די מנהג איז אין יענע פלאץ. והיכא דידעינן שנהגו בסתם, אין להם להקל בשום מלאכה, זאל מען נישט מיקל זיין מיט קיין שום זאך. That means if you know ווי די מלאכה איז, וואס מ'טוט יא וואס מ'טוט נישט, טוסטו וואס מען טוט דארט, אבער ווי מען ווייסט מען האט מקבל געווען נישט קיין הלכות איז אפשר אלעס, that's what it means, but למעשה אונז טוען נישט אזוי, אונז מער ווייניגער איז צוויי זאכן וואס מען טוט נישט, מען טוט, ס'איז דא מענטשן וואס זענען דומה אביסל צו, ווילן זאגן אז ס'איז דומה צו חול המועד, ס'הייסט דווקא וואס מען טוט חול המועד און וואס מען טוט נישט חול המועד, מער ווייניגער אויף למעשה איז עס וואס די עולם פירט זיך איז אויף נייען מיט וואשן די וועש, אז מען זאל נישט נייען. What? אסאך מענטשן פירן זיך וואשן וועש. Okay, ווייטער. יא, depends ווי א מענטש. יא, but נייען איז א ידיעה'דיגע זאך. ס'דא אסאך מענטשן וואס פירן זיך, איך האב נישט גוט געזאגט, ביסט גערעכט. ס'דא אסאך מענטשן וואס פירן זיך מען וואשט אויך נישט קיין וועש. דאס הייסט, דאס אז מען וואשט נישט קיין וועש איז זייער א, אסאך מענטשן האבן זיך אזוי אמאל געפירט, ס'הייסט ס'שטייט אין אסאך פלעצער דאס. נאר די reason פארוואס היינט ס'איז דא וואס ווילן מיקל זיין אין דעם ווייל זיי ווילן טענה'ן אז א wash machine איז אביסל different, און די עיקר פראבלעם די עיקר זאך איז נאר אז מ'דארף זיך מוטשענען פאר דעם, you have to זיך מוטשענען פאר דעם, אבער אויב מ'דארף זיך גארנישט טון פאר דעם it's not a problem. But. כ'נישט? Maybe יא, ס'איז דא וואס האבן די מנהג אויף מער, ממש they don't do anything, but כ'מיין ס'איז you have to, נאר אויב דו ווייסט זיכער אז מ'פירט זיך ביי דיך אזוי אז נישט איז די מנהג נאר ביי מענטשן נייען, און a lot of מענטשן זיך וואשן, וואשן וועש, נישט זיך וואשן, I'm sorry, וואשן וועש, יא, so ask what's it called. די זאך איז אזוי, it's not so hard, ווייל ווייל אזוי, די מענער האבן נישט די מנהג, יונגלעך האבן נישט די מנהג, גויטעס האבן נישט די מנהג, so סך הכל וואס גייסטו טון? וואס טוסטו? דו רייבסט נישט דיין laundry, right? You just pick it up and put it in. So some people say even washing איז א very easy זאך, סך הכל די מאשין וואשט עס היינט, דו טוסט נישט מיט די הענט. I hear, I'm asking, I hear, I hear what you say. דא אסאך מענטשן וועגן דעם, זיי האלטן אז ס'איז, די ווארט איז נאר אז ס'איז, אז ס'איז א שווערערע זאך, אזוי אזוי איז דא אסאך די מנהג, so ווענדט זיך ווי די מנהג איז ביי everybody, but if not איז אזוי, איז first of all איז. לויט די חשבון ווען מ'שפילט רעדט פון מלאכה, מלאכה איז מלאכה, מלאכה ווען מ'הערט די ווארט מלאכה related to שבת אדער יום טוב כאילו פארוואס so somehow די ווארט מלאכה דא מיינט גאר עפעס אנדערש נישט נאר אסאך שרייבן אז ס'קען נישט זיין מער חמור'דיג פון חול המועד, that's for sure. דאס איז שוין פון זייער פריערדיגע, ס'קען נישט זיין מער חמור'דיג ווי חול המועד. Because סך הכל איז א יום טוב וואס נאר אפאר מענטשן כאילו האלטן, איך האב אזעלכע מינע סברות. Even though מ'זעהט אז עס שטייט בימיכם וראשי חדשיכם קיצור ס'איז אביסל דומה maybe but it's not, ס'קען נישט זיין מער ווי חול המועד. דאס אזוי, שאלה וואס יא וואס נישט, and like we said, די סך הכל, ס'דא וואס האלטן מ'מעג עס אפילו אריינלייגן אין די wash machine, that's not really washing, right? Getting it ready for washing, is that called washing? ווען דו רעדסט פון ניין טעג איז אפשר יא, ווייל ס'איז אנדערע סברה maybe, ס'איז אנדערע סברות, יא ס'איז אנדערע סברות. ווייל ס'איז אנדערע סברה, דארט טאר מען נישט, ווייל דו זעסט אויס ווי דו פארגעסט פון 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 די חורבן, ווייל ס'איז אנדערע מין סברה, דא איז א סברה כאילו ראש חודש. Right. יא, עפעס א מלאכה וואס טוט מען נישט צו ווייזן אז ס'איז א שטיקל יום טוב ביי דיך. So, putting it in איז מסתמא also very easy, you could say, איך ווייס נישט, פארשטייט זיך everything today's day you could find איינער זאגט אזוי איינער זאגט אזוי, but it's much easier, so סך הכל רעדט מען פון pushing די button, right? So you could hear somebody says what, pushing די button איז די פראבלעם? So אויב א מענטש וויל מחמיר זיין אויף דעם קען ער אייביג טרעפן א קינד, א ס'יעצט א מאן, די אלע מיני זאכן, יעצט א גויטע. וואס איז מיט טעכטער? קודם כל איינער וואס איז מיקל אויף pushing די buttons אויס יא, like וואס ער איז נאר אפגעפרעגט, יא. יעצט וואס איז מיט טעכטער? טעכטער איז דא די הלכות אדער נישט? דאס הייסט נאר חתונה געהאט אדער אפילו נישט חתונה געהאט? so אין ספינק, האב געזען אורחות חיים פון ספינק. האב איך געטראכט if you come to it then what's it called. so זיי שרייבן דארט אז אין ספינק האט מען זיך געפירט אז אפילו טעכטער טוען עס נישט. אבער איך מיין אז איך מיין רוב וועלט פירט מען זיך נישט אזוי, נאר די חתונה געהאטע. פארוואס? גוטע קשיא why. וואלט מער יעדער געדארפט זיין. א יעדע טענה. אבער אזוי האב איך געזען אין הליכות שלמה פון רבי שלמה זלמן אורבאך, ער שרייבט אז מען האט זיך נאר געפירט אזוי נאר אין רוב פלעצער אזוי האט ער געזאגט האט מען זיך געפירט נאר אויף די יא. איינער ווייסט אז אז מען האט זיך געפירט נישט אזוי זאל ער האלטן די מנהג, ס'איז נישט קיין כלי ס'איז אפגעפרעגט די מנהג. ס'איז דא א טעם פארוואס אזוי האט זיך געהאלטן און מען זאל אזוי האלטן אויב די מנהג איז אזוי. okay. so let's go אביסל ווייטער, maybe one time we'll learn אויף שבת א שיעור און maybe מען וועט אדורך טון more בעיון. לאמיר גיין ווייטער. ועיין ביאור הלכה שוין. אם היה ראש חודש בשני ימים, אויב ראש חודש געווען צוויי טעג, איז ביידע טעג ראש חודש לגבי די אלע דינים אדער נישט? יש דעות בפוסקים, יש שכתבו דצריכים להיות בטלים בשני ימים מלאכתם, און אזוי מיין איך פירט מען זיך, ויש שכתבו זה תלוי במנהג המקום וויאזוי מען פירט זיך, יעדע פלאץ אנדערש, וכן משמע פרי מגדים, כל מקום אף לדעה זו אין להם להקל רק ליום ראשון של ראש חודש, שהיא השלמת ראש חודש שעבר, אבל לא ביום שני שעיקר ראש חודש. אויב די מנהג איז אז איין טאג יא איין טאג נישט, פירט מען זיך אז די צווייטע טאג יא און נישט די ערשטע טאג, פארוואס? ווייל די צווייטע טאג איז די עיקר טאג און די ערשטע טאג איז כאילו השלמה אויף ראש חודש. גראדע איז דא וואס זאגן פארקערט אויך ווי די משנה ברורה, ס'איז דא א שיטה וואס האלט פארקערט, אבער די אנגענומענע איז אז די ערשטע טאג איז אזוי ווי משנה ברורה.